Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuh. 13 Disembor 2021, aijjar ziyán news eriya. Amerikar kúrottu hósur bon lot faiyé, zibá niki United Nation or mazé asé dé NUG government or ambassador U Kyaw Moe Tun re maribálla giyé dé, endilla duizon Borma kóum tará dase tarar hósur bon guilty lot faiyé dé yían dase Amerikar kúrottu fáisala diyé. Amerikar Attorney General Damien Williams hoódde, íte hoódde ki, ítara dase kúror mazé aijja Ye Hun Zaw hoódde íte, íte dase nize cíkar goijjé dé yíanoré hoiyé. Tóile tará duizone dase murder goitté giíl dé yíanoré sábut faiyonor zoriya taráre dase aijjó foijjonto ki sáza fúnaibó yían no fúnaileyó, lekin tarar hósur bon thóraiyé dé yíanoré dase news or mazé aiccé. Tóile yar bade ziyán news eriya, Philip Robertson, Asia Human Rights Watch or director, íbar ze niki France 24 or mazé interview diyé dé, ére dase Bormar military r mani óiye dé manúic maron, tarar dase HRW ye yíanoré dase taráre Tatmadaw hoiyóre ze eggúa nam diyé, Tatmadaw r mani óilde manúic murder gorón. Tóile ar kissú nái, taráre international community oddo ar world community ttu miliyóre Bormar Tatmadaw hoóde nam yíanoré hoóde bodoliyóre manúic marar dase maincóre murder goróiya hísafe dase tará endilla extra nam diyé dé en hoiyóre, tóile yíanor solution dase military zibá niki hala kanun ola asé, ibáre institution hótom gorí don buliyóre Philip Robertson or dase France 24 or dase news or mazé hoiyé dé yíanoré dase aiccé. Tóile Xinhua News Agency, Chinland or dase Chin community oddo tarár torfóttu hoódde ki, three junta soldier, mani tin zon Bormar military ókkol killed, five injury in the attack. Karenni Army oddo Karenni National Defense Force e dase 10ta 38 PM or mazé cónibar din raitta, tóile 11 Disembor or raitta, 12 Disembor or dinor mazé, tóile the junta from LIB dase 428 based Parasu town or dase lorai 40 minit ottún aró bec lorai soillé, ére dase tin zon Bormar military mari felaiyé, fañs zon injury goijjé buliyóre tarár torfóttu hoiyé, LIB 428 based. Tóile 70 zon military ókkol mari felaiyé buliyóre dase Chinland Defense Force ottu tará dabi gorér. 100 company mani, 100 company mani, 100 zoinna uggúa dhai, íbattu out of the 100 company of Myanmar junta soldiers have been killed, many injury in the landmine attack today. 12wa baze, dinor 12wa baze. Local Alliance Force zibá niki Minkin TSP, Karenni People Defense Force odda KLGC, itarar torfóttu hoiyé dé yíanoré news or mazé clear gorí aiccé. Tóile 100 zoinna uggúa group zadde ére landmine buwai fúronor zoriya 70 zon foijjonto murder oddo injury loiyóre óiye buliyóre bec cícca manúic mari felaiyé buli Bormar terrorist ore tarár torfóttu Karenni People Defense Force dase hoiyé dé yían news or mazé tará publish goijjé. Tóile Tanadari Deng or mazé tin zon Bormar military re mari felaiyé buliyóre, tóile ke tará alliance óiye dé group or torfóttu tarár, tóile DVB news e publish goijjé dé yíanoré tuli diyé. Tóile Mon State or mazé the Titans Urban Special Operation Force, zibá niki People Guerrilla Group asé, Mon Titans Special Defense Force odda, tóile goto haftar mazé alliance ónor zoriya tará, tóile ehón tará clear gorí maramari ókkol cúndor goríyóre tará gorí zar buliyóre dase Mon State ottu hoiyé tará. Fully Bormar military against or mazé tará maramari ókkol gorér buliyóre hoiyé. Tóile Sagaing or mazé junior engineer mani uggwá junior, uggwá sóñço engineer was killed, soldiers was injured. Tóile uggwá engineer ar dase kessú military ókkol fúañti tarare dase mari félaiyé de yián news or mazé aiccé, Kelwin district or mazé tarare mari félaiyé buli Sagaing Daing or mazé tóile news or mazé aiccé. Tóile Mandalay mazé tin zon unidentified mani osinno maincé dase goliyóre, átiyar loi goliyóre, tóile home belong to the active CDM teacher. Tóile ehón CDM gorédde endilla uggwá teacher, mastororé dase beinna goliyóre, guli mariyóre tin zon family memberoré mari félaiyé de yiánoré news or mazé aiccé. Yar bade ziyán news, Bormar public ókkol zetará baáre táke, tará dase Myanmar people living abroad, mani baáre táke ya pro democracy activist ókkol, tará stage, mani tará stage loiyé protest in New York or mazé yesterday, goto hailla hoiyé. Tará demand gorér military junta ókkolore dase International Criminal Court ot aníbolla crime against the peoples. Decitta ókkolore dase murder gorédde etolla tarare criminal court ot ano buli hoi dhak di diyóre slogan di di America New York City r mazé protest gorér buli ore dase news or mazé aiccé. Tóile Bormar military ókkole dase propaganda gorér newspaper ókkolor mazé. 10 December or mazé silent strike óiye de din íbar mazé rasta beça manúic no accíl de inore dase military ókkole newspaper ókkole military r supporter newspaper ókkole rastar mazé hoóde manúic neille en hoiyóre photo mariyóre newspaper banaiyóre hóbore hábos banaiyóre dase tuille diye yiánore news ókkolor do ar CDM goré yar torfóttu totally tará reject goijjé. Bormar military ókkole agor furan photo ókkol tuli aniyóre dase endilla news ókkol banar buliyóre dase háñsa misa banar buliyóre tará dase yiánore hoi deháiye. Tóile duniyai 2021 or bosór íbar bútore sobsete beci journalist ókkol, reporter ókkol dase duniyair mazé ziyól maijjé de decór bútore Cina do Borma asé de yiánore, Borma yó dase ki Myanmar junta among the world's worst offenders for jailing journalists. Bormar bútore reporter bideci 50 zonottún aró bec reporter ókkolore dase ziyól maranor zoriya Borma hoódde yián duniyair sobsete beci hóraf decor bútore dase sambadik ókkol, reporter ókkolore ziyól maijjé de yiánor bútore Borma yó goille de yiánore news or mazé aiccé. Cina do Syria yar bade dase Borma buliyóre dase news or mazé aiccé. Tóile the number of the journalists in prisons around the world for their work. Ítarar hamolla buli tarare dase 2021 or bútore rank or mazé dase Borma yó sobsete dase hendilla hosur bonna ode hendilla e dase manúic ókkolore report goitte giyé de nizor duty falon goredde manúic ókkolore dóri sáza dedde etolla buli Borma dase bosór íbar mazé duniyair dase hóraf decor bútore goille de yiánore dase aiccé. At least 24 journalists were killed, mani e dase 2021 or mazé dase 24 zonottún aró bec duniyair zibá niki America New York based NGO torfóttu report goijjé de 293 zon journalist ziyól maijjé de ere bútore Tóile e 2019 or dase America New York based uggwá NGO report motafek December, 9 December foijjonto 293 journalist in prison, mani ziyól maijjé de around the world, duniyait. Tóile highest number since the 1992 baze lotiyóre e bosór sobsete beci ziyólor mazé hóbor gua ókkol foijjé de yiánore, hóbor gua ókkolore ziyól maijjé de yián dase record goijjé 2021. Tóile ere bútore Borma yó e bosór beci hóraf decor bútore goille de yián dase news or mazé aiccé.